mayambu thoibi kaisamna taramna okjabaga loinana khurumjari ngasi su mahausa gu mayamgi damakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana Monica hauzik mayam punna wari asi taminarasi thaina matam amagi warini khul amada korau amadi lembi yamna nungsinaba mina kalaknaba matai manaw ama oirami makhoi anigi masanupi thamapal khakta ngairiba amaga korogi mama leimaga moi mari punna leirami leima macha amadi mamau nupibu luna nungsina taurami leimana imoi bema kadai kadai isudo imada piro ima ngak lobige aduga ne yengoi nangna ibungona thabu satpado nangnanaba iru mai thajadana ne chai singdo thongnaba tauroko hoima se angang se paibiro dudi ai thabam ta loisinjarukhige kadai kadai isu thoi ya isu di masak phajabini maram sumo I se abuk na ne kho puthoke ko ngayaki matungda korok tholaktuna isa thoibi paba thabak chalage ko isa thoibi buboka mamaga da ningai to boya de ko ma aise lukhige chaluro fajana chalu ko numit adugi numidangda koraudu thabak halaklaga tumkhibadagi aduma haugalakhitre masana laikhidabadudagi leimadu mamau nupida yamna saurami masanu pabu magi mamau nupi hingchabine sabane haina hairami lembisu mapuraiba kainabagi maisaka manebogi misaiga masapikbagi ningaigada haifam khangdana warami hai kap kanune he taningdabana angangnena kanana nushine kapsa saribano ha nongan baga ya mama ne taurishinane masase adom he kapalaga thami masak anise yengningjabana ai he kadai am chapikro noi chapikro hairebasu yaba ko bulaitine se mama ese ikai ba khangdene hairibasini ko chapikro ai mi hat pigane ai leminda buki je hairibasini khoi ai ki jai ima na namauda chainingba gangningba atuba ngangbi chaibi adubo ima ipamda chalo haiba wahidudadi haibiganu ba haidredi kaino ha haidredi kaino uninjre na sakto nangwe ek ubagane se igi thamoy se prop chai isado nang laruda mapunsi sagna taibang asiga laitribani ne nang haidibasini ai ima aigi subhakto ipuroibani mapuroiba laikhiraba nupigi nungai phamsibu karino ima punsi sangna ichagai puroiba ka kainadana leininglibani adubu laibokta tamlamlabani khantuna hai isagi damak hinglibani ima hai khreda ko kapsil lausinabadi wa amata hairuba yaroi kapsina doiga sukha doiga nasa sisu nupi aina hek sikhiba matamda se imungsi sagai nate ipam nama mutkhradabani ai lebak sibu karino as ai khangjada ai laima ngangang-dana thongalomda thokre lembi su kaptun lehorami imagi pema matau leibi isagi da baktani imana ngasi hingliba isana saudri papa lakningba maisa kaya laksanu imana mayoknagani aduga isasu matam pumbada akangkan bi oigadabani ko imagi pema matam kharagi matungni asumna manengmi misai taduna masabu ninghanaba leitana yoklami matau leibina abo nang kaida sattuino aisu laki imasu thabak subu sakhi ai thanta yumne lehoba ki hebo chatho swaida kai do bulakningi bano ha namane tawri sina macha se adum noklamnaga hudo madum sakhi hairaga nane sen talibani adu toribani ada toribani hekta khumakani he namama wa hatpiduna hundoklamlabani na nangsu adum yumda layo khanglabra kirabadi kasana namagi matung induna chalhauba kai gaige ha angang ne torisibu abo nang yam phatte thoina hoi ki mabokti
ꯊꯣꯏꯅꯥꯎꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤ나 ꯃꯆꯥꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤ ꯉꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯐꯨꯔꯝꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯗꯕ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯀꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯠꯂꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯍꯥ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ 이마기 베마 이삭이 말할박시부 까리노 라이박 TV 이마나 뽕도 받아갔으니 이사수 라이박 TV 하이버도 오헬레 아주보 이삭이 닝바 통한 방감들바소 이삭이다 막다리 이마레리 가나다수 이삭이 뚜범나마 속한 방감로이 마코이 마빠 아이나 타생나 라안다바 막타 오이라바디 아이코이 아니기 이사 마땅 라이비부 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯗꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ 이베마 ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯜꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯊꯕꯛꯅ ꯀꯨꯏꯔꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯜ ꯂꯦꯟꯗꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯃꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯃꯜꯂꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯊꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯏꯅ ꯀꯣꯔꯧꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯅ
Ima, mapana mi ma, ima ka gumali, amuta yengo. Kanano ne, namidang sila lakli basibo. Ho tare tare! Lembi, thongda hangtugtun thoglak-lami. Haima, tada, ithathazadana. Tada lembirakbabu, kari leirabagi tada. Aina laklibasi, aigi low pari ama leibado, madu insang napi khara thaningba. Nasine tawribaduna thabak amata tawba ngamdre. Aduna nang khara thabiba sangadra haigi haidana laklibanine. Hoi yai tada, ai dum tawjage. Hoi, fare dudi, hayengdo soidini hek lao ko. Hoi tada, adudi nacha sum lei jawre ko. Mathangi namitta chawbu haigi inkolda lembidu thabak suba laklami. Chawbagi nupi asangbidu mabukse khara piklami. Mahakti lembina thabak subadu suhaninglamde. Nate, aina haibadi chawkraba kulsida thabak sunanaba nupise. Masigi lembi haibisi natrabadi laitrabra haibani nupa. Haima, kaidawrage ne mama nangbo. Atopana surabasu, lembi na surabasu, chap manadro. Nangdi manani, humanani ba nangdi? Aidi manadi. Nang na ne, lembi se, mawa mapuroy baga laitabasida, wakal na makan mamali. Hey, asangbi, nang kama yam hele. Ase, atopa natin eh. Ay kwai di kinusina saba, itaw ko rugiloy na binine. Isalgum na kalibani. Mama masado na, wana. Apang musuzabado da, ikaw isa surabaso, adumanay haidana, tawbagi wani, adug patta wakal. Chawbado yam na saurami, asangbi, mapuray bigya sawbado ubada, mahak, hausiki dito minalaykre, aduga, mabuktadi, patta mayam makalami. Ngayaki matung, asangbi, lembi na insang thariba labuktuda, toraklami. Lembiya, boto kayam thare. Ay ma, inama, paidom mari mangadi thaba hore. Atopa paidom singsisu thaba hona batawri. Lembiya, ay ngasidi wakra haike. Nakoy tadase, yamna pangjabani. Adunane, noy na pangjaja thokpa yagani khalibado. Ay na yaroy, khanglabra. Lembi ngakna, inama, karino haibiribsibo. Ay, gyan tapo ngamsadre. Tasinararoy. Tasinadrebanina, tana ba haibatari-dana. Nangsu, napuroy ba laytrabanina. Apang ba, aygin pawo paduna, nasanupise, yukminagi kalibado, kangano haiba, kanglabra. Lembi, asangbi guwahido tabada, yamna sangning lami, mahak na kali. Ay na sumna, wahangang nantumin laybasina. Mi kuding makna, ay baaran matahali. Ay, thongna laytabinate, ay mamani. Isagi isa soknaba madi. Singna sa sariba ay izata hamagtay sinabu hanaraklabadi ay kaya among mapagi sakdam larakani. Nasino kumo ni biyema sumtumi na narol toktabugum tawduna adum laydo sarupudi natragana ay na haibu wase nang yabang amloy hairibro. Inama, layde lari haiduna pangyayani kana ngangning magang mo to tawbirakano ay na panalaytrabaso. Ngasi faubada kanagi sumateng yaudana itantagi humang mamalna isasi yung laklibani. Hawjiksu ay ipuray banatana atopa nupa magi darkar ay modalegde masima inaman na kangbiyo. Asang biso kumpong kangdana tumina leplaga lehawi. Lembi ngasidi kaptre mahak mana tawdaba aranba ama mina harang pagidamak amuk hana kaplarahay na kali. Mayum na changlaglabaso ngali. Masanapi na soydana kaydawrage hanglakani aduna mapamdo oina chatlurage khalami. Matam kuirakleda imasu udaba aigi hingba ngamnaba hotnaringay. Ima nangi nakta nomudasu laktre. Ima nasabu arobiganu ko. Masina sonsonduna lembidu mapam yawsilaktuna thongalda changlaklami. Lembigi manamasu manggolda phamlami lembi lakpa ubada. Kaidaw ba mo laklibasano sina? Kariawat pa layribasano, ngambuga mini sayta. Nongmata, apuk ni mama layri kaise. Ningsingda ba ngamasibu, ngamkre. As, onsinda ba katansayta, changjagrakita ay daymongda. Mana sangkibadu lembi urami adubu kaisyu kanjindana manggolda phamliba mamagi manakta sangsingduna.
ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯗꯤ ꯀꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯐꯝ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯅ ꯁꯣꯛꯅ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯜ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯁꯤꯒꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯣꯛꯐꯩ ꯅꯣꯛꯐꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯦ ꯂꯦꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯏꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯄꯨ ꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯑꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯗꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ
ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯑꯣꯡ ꯑꯑꯣꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯔꯣ? ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯅꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯔꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥ. ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯇꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ.